Di malapedan panagtedtedlwa dagiti mata. Kasla masapsaplit adda nga marikrik na. Daydi salunat ko nga naidumduma insukat ko't banag ng awan ka SS ka na. Wen salunat may isa akapapatgan bak naman masidadalit pagidaan oray sa sino iti kinatao no aglalamway nanyalakit din kanya nga nakurapay awan ka asping liday makapukaw sa lunat kaslaman nakapukaw dakkel nga gatad taadaan na nakurapay a panagbiag napukaw ko pa'y iti salunat mabaknang ko iti biag anya iti marikrik na ken kasasaad akastoy riknak apol ko tibagik aglupoy nuhaan nga nakatugaw ket aging indayon tanong magnaap riknak kasla may daramo do pagimunak dagiti bulong nga agpalpalayupay nga ang tuda ken addaan na berde a kulay ngem siyak agtugtugaw a malmalday tao nga makuna ngem riknak malalaylay arasaas ko sa lunat ayan man sapsapulan ka agsubli ka kuma taarakupan ka sapay kumati apo pagsublian na ka ket ikarig nga iwanan ken ipateg ka bibiyag ti aglawlaw dagiti matak ang sipsipot dagiti awan pateg na kanyak ili at utuban dayti panunot ken puso bagpay dagiti bilit tumayab da inggit ulek imsyak magnaak labasit kaslanak may pakleb pero medyo mabawik san at taenrurumen ka in pagarop ko ini nga itibagik nalagda ngem itan na palalo tiin ka panagsagaba sabay kumabagik tadi ka maraba naawanen na imas ako kuti agsaba naawanen na bang arik na nakaligus ka naawanen imas tinalamis ang ganong nakapulot na naawanen dagiti isang pinapisa nakatawa awan imas tanyaman ang masida uray ta sukar ken gatas iti dilak na paitda dagiti rekado awan ramraman na iawan nga masida isut sa pulen na itirik na di na kayat ti agmaymaysa sumangbayan ti sipngit ti barukong akiba-kiba danong anapudot rumbeng amay sabana taiso ti pangip-ngip iti marikrik na mukas diay nga makariing ti agsapa kas mantirik na adda sa bali a planeta ti panunot ket mariribukan ti urela ket ti pusok awan ragsakan na iti nalangib nga ulip pangarawin na iti garami amalmaldaang ngarik na ted iti todo kas manayar aras sa asna nagted luwa dagiti mata salun at inaldawa pagbabawyak ta inrumen ka no tinumpal ko na tinagandag ko kaaywanan ka dagiti lapayag ko rinek paggamida dagiti pamagbagada inak binalewala kabanbanwagat nga makuna ngam kaslaak lang tayo nataenganin gapot madi arik na
Mga urnong dagitiluha addan sa katiba gapot sakit ang mga sapsaplik tirik na. Anyan aya ang nagtuok ti mapaspasaran ti panunot permi ang mayaribukan. Madanagan na numapanak kin patay ti siyak ti ibang paratwat ti dakkel aliday. Panpanunutek dagiti adu nga rapapo iti panang subad ko iti nagandak ko awan man lang serbisyo iti padak a tao awan pay na urnong ko ana siya at idatag ko iti apo ngimbayat panaglabas iti ginasut nga aldaw gapo iti sakit anang paratot dakkel aliday iti panunod ko ken puso inda nalukatan iti biag panagbuting iti Diyos isut kangurunahan iti panunot ken puso inda nalawagan nga iti Diyos rumbeng apagserbihan ang bibilbilin nga rumbeng nga ipatungpal iti tulbek iti amin panagbiag disiplinaan sakit kit na siya at nisutay maagasan han lakit di nagtumpal ken patay tagapuken kuana naamwak at magikit nara sila ket masapul ti panangipatek ken panangaywan